Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid-agi n wass-agi n yiḍ ɣef 9, alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kra isallen, yiwet tḥawact isallen i nwulef nettawi-tt-id ɣef 9 mkul ass, akkagi, ḥaca ticki ulac l'actualité neɣ ḥaca ma neɛya. Tessnem tura Kabylie News Télévision, d la chaîne ileḥḥun, kul ma yella kra ad t-id-nawi, ur nettraǧa ara, ma yewweḍ-aɣ-id kra, ticki i nesla kra, ad t-id-nawi, l'essentiel ad t-nvérifier, ur d-nettawi ara de fausses informations. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi ɣef wayen i ken-iceɣben, i ɣ-iceɣben, diɣenni i nettabaɛ nekkni, ladɣa ddabex uḍar akk diɣenni tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked football national en général. Donc, ass-akini, tamezwarut, d timlilit ara d-yilin azekka di tama n Beccar, anda ad temlil timlilit yettwawexxren deg wass wis 5 tilɣuɣa gar la JSK akked la JS Ṣawra. I snat ikkant-d di teqbuct n la CAF, ass n 25 novembre iɛeddan. Timlilit-nsent tettwawexxer i wass nniḍen, mbeɛd yeffeɣ-d belli ass n 14 décembre ara tturarent. Donc ad tturarent azekka deg unnar n 20 ɣuct n Beccar ɣef 5 tmeddit. D yiwet temlilit, ad d-iniɣ kan akka s lemɣawla, akked quelques éléments d'information ɣef temlilit-akini. Ad d-ili, ad tt-isselḥu l'arbitre principal Benjahan, yettwassen di Lezzayer. L'arbitrage, ixeddem l'arbitrage acḥal iseggasen ayagi tura, meɛruf deg zik. Yella ad t-id-iɛiwen Mass Ɛumari, Ben Snusi akked Ben Ḥemmu, ula d nutni ttwassnen kra, nesla ismawen-nsen acḥal d abrid i temliliyin n la JSK. Donc, azekka, timlilit-akini gar la JSK akked la JS Ṣawra ad d-tili seddaw leɛnaya, i tikkelt tamezwarut, d Mass Ɛmer Swayeḥ, donc, asleɣmay-ines, la JSK, d atunsi, ad t-id-iɛiwen i tikkelt tamezwarut sin iɛeggalen nniḍen, le staff technique, wakini d Wissam Muɛellem, préparateur physique, akked Trabelsi, Muḥemmed Trabelsi, i d-yernan, terna-ten-id la JSK sur, bien sûr, recommandation n Ɛmer Swayeḥ. Donc, ad d-tili temlilit-akini, akka wen-id-nniɣ, ɣef 5 tmeddit, wara d-yikin neẓra kan tamezwarut, timlilit tewweḍ tameddit-akini ɣef lewhi n ssaɛtin, ssaɛtin u nus ɣer Beccar, tarbaɛt n JSK tewweḍ ɣef ssaɛtin, ssaɛtin u nus. Donc, Wid ikonvoki ad ikin Mass Swayeḥ, ikonvoki Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Buḥekkak, Ṭalaḥ, Gaṭṭal, Cixi, Ben Zayed, Bumecra, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Lɛurfi, Menṣuri, Ben Sayeḥ, Ben Saḥa, Mwaki, Ɣanem, Harun akked Muǧib. D wikini i d-ikonvoki Mass Ɛmer Swayeḥ bac ad d-ikin di temlilit-akini. Ad d-nini kan la JSK deg wass n 28 novembre ur turar ara timliliyin, akken teẓram tuɣal-d kan di tmurt n Estwani, neɣ Swaziland, umi qqaren zik, di tama gar snat tmura i tezga gar snat tmura, Mozambique akked l'Afrique du Sud. Syenna tuɣal-d, tewweḍ-d confinement di yiwen usensi n Zeralda, ass n 29 novembre i d-wwḍen deg yiḍ. Deg imir confinin, neɣ ḥejben-ten waḥed n 10 wussan. Taggara serrḥen-asen, tteffɣen-d, xeddmen des entraînements di Ɛin Benyan. Ɛla ḥsab Mass Swayeḥ, yenna-d belli xedmen trois séances dinna. Umbeɛd, voilà, d aya i turar la JSK, niqal ad turar timlilit n l'USMA, taggara akken d-ffɣen, azal iseg i d-ffɣen di le confinement, deg uḥjab akini, donc, ttwawexxer temlilit n la JSK d l'USMA. Ma d tarbaɛt n la JS Ṣawra, nettat xaṭi, nettat ur teqqim ara. Tuɣal-d, turar timlilit-ines akked Wehran. Donc, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer yiwen. Terbeḥ la JS Ṣawra timlilit taneggarut-a. U diɣenni turar timlilit-ines akked la Coupe la CAF, u terbeḥ-itt rebɛa yiswiyen ɣer ulac, d timlilit gar-as akked Hearts of Oak, neɣ Ulawen n Oak, texṣer-d dihin sin yiswiyen ɣer ulac, dagi terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan akkagi tɛedda, tura tɛedda ɣer zdat, tɛedda ɣer la phase des poules. La phase des poules ara d-yilin normalement, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ad d-yili le tirage au sort ass n 28 décembre akini. Ma tqualifie la JSK, ad d-ikki bien sûr deg wayakini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini ara d-yilin dihina di Beccar, d yiwet n temlilit, bien sûr, ad teṣɛeb s waṭas i la JSK. D acu ad d-nernu, ad d-nernu kan, donc, d yiwet n temlilit ara d-yilin d yiwet n terbaɛt iṣeɛben, xas akkenni la JSK txeddem de bons résultats daymen akked la JS Ṣawra. Voilà d acu ara d-nini, nniɣ-as niqal ad d-nawi balak ɣef la JS Ṣawra i lweqt i d-tennulfa, tennulfa di 68. Donc, tɣelb-itt la JSK acḥal n lesnin ayakini, en 46. Mais malgré ça, tuli tesɛa les couleurs-ines, akka am la JSK, vert et jaune. Diɣenni tetturar deg unnar n 20 ɣuct n Beccar, llan 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt akked Burǧ Buɛrariǧ. Donc, 20 ɣuct n Beccar yettawin 20000 n yemferrǧen. Voilà le décor général i ara d-tili la JSK azekka. Ttqellibeɣ quelques données akkenni, niqal heggaɣ-tent-id ɣef la JS Ṣawra, ur ẓriɣ ara anda qqlent, malheureusement, s anda i qqlent. Voilà, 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 et voilà, truḥ, ruḥent-iyi les données-nni i d-heggaɣ ɣef la JS Ṣawra. Wwiɣ-tent-id ɛla kulli ḥal zgelli. Ayen i diɣenni i f ara d-nawi akkagi kan un point de situation, c'est que txebber-d la Ligue de football professionnel belli la JSK teṭleb bac timlilit-ines akked Celɣum Lɛid niqal ad d-tili ass n 18 décembre akini, xaṭer niqal tenwa ad turar ass n 23 décembre timlilit-ines akked, amek i s-qqaren, Royal Léopard. Taggara, akken ad turar ass n 20, teṭleb au moins ad tt-id-tqerreb s yiwen wass. Donc, la JSK ad turar ass n, akked Celɣum Lɛid, d akini deg unnar umenzu n novembre, ad turar ass n 17 akini. Donc, ass n lǧemɛa ara d-tili temlilit d akini gar la JSK akked d Hilal Celɣum Lɛid. Voilà, mbeɛd, bien sûr, ad d-tili temlilit la JSK akked Royal Léopard ass n 20 décembre akini, ɣef 8 n yiḍ, neɣ ɣef 6 n yiḍ, ma ur ɣliṭeɣ ara, ɣef 6 n yiḍ, ɣef 6 n tmeddit, 6 n tmeddit, 6 n yiḍ, deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, à huis clos, ur d-ttilin ara yimferǧen, ay axaṭer, akken teẓram, d aṭṭan akini i yeǧǧan bac, aṭṭan akini n Covid i yeǧǧan bac ad programmin timlilit akini di Lezzayer Tamaneɣt, mačči d akini deg unnar umenzu n novembre. Voilà, globalement, amek, imahat, c'est mieux ad turar dihina di Ɛumer Ḥemmadi, ula imahat niqal yettali-d lehdur bac ad turar imahat i ḥedd tmura berra tmurt, anda ara s-tkellef aṭas n tedrimt i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, globalement, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Llan wid, ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d kan le Top Chat ma, si vous le recevez bien. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen ar dihina, ttwaliɣ yiwen uxabit ikcem-d dihina. Nwulef-iten. Bon, ad t-nmaski, ur yettɛawad ara ad d-yawi awal d akini yid-neɣ. Voilà. Donc, dayen, nenna-yas bye bye. Donc, ur ẓriɣ ara, wid d-ikecmen, ma yezmer kan ad iyi-d-yini si vous recevez bien le son, ma yella yetteffɣen akken iwata. Uqbel ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem, imahat, ad d-tawim awal, wi bɣan ad d-yessiwel. Donc, voilà, qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nawi kra isallen sya u sya ɣef temlilit akini n la JSK akked la JS Saoura. Ad d-nawi diɣenni ɣef wayen nniḍen, llant kra n tlufa nniḍen, balak ad d-nawi awal fell-asent. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ttqellibeɣ-d akka d akini, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, neɣ ad d-nuɣal, asawaḍ, tanemmirt-ik, a Ḥsen, tout est bon, c'est bon, c'est bon, c'est très bien. Tanemmirt-nwen. Muḥend Saɛid, ur neẓri ara si lbaɛiḍ télévisé neɣ xaṭi. Ad nẓer, Mumuḥ yessawal-d. Azul a Mumuḥ, lɛeslama-k. Ça va, Dda Muḥ Saɛid, ça va, lḥemdullah. Cwiya les fiches, xelṭent-iyi les fiches dakini. Les fiches, bac, nniɣ-ak xelṭen-iyi kra n tewriqin dakini. Donc, ttqellibeɣ-tent-id, bon, dayen, balak ad tent-id-afeɣ. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Mumuḥ ass-akini? Twalaḍ acḥal les matchs ara turar la JSK? Ad turar azekka, umbeɛd le 17, ass n lǧemɛa, umbeɛd lǧemɛa ad turar timlilit n wass n ttlata, waqila, donc, contre Royal Léopard, umbeɛd tetteddu-d temlilit diɣen n Cclef, waqila ass n 25, ass n 25 décembre. Voilà. Di match weɛrit a Dda Muḥ Saɛid, weɛrit cwiya. Weɛrit, yernu win ɣer win. Twalaḍ, dduklen. Eh oui. Les matchs de retard-nni i iweɛren tura, ncallah kan nerbeḥ azekka. Oui, yella winna n l'USMA ad yaɛer. Oui. Aha, kul match n Buzegga, kul nerbeḥ, ad domini, ccɣel match n Buzegga iweɛren akk ɣef l'USMA. Wallah. Xaṭer Ṣṣawra, Dda Muḥ Saɛid, ça la pression à domicile. Oui, hein. Xaṭer l'USMA zemreɣ ad nerbeḥ neɣ match nul, mais le match Buzegga ad d-ibeyyen kullec. Xaṭer Ṣṣawra si à domicile si weɛrit. Azekka ara d-ibin ma yella la JSK tesɛa la ressource lɛali neɣ xaṭi. Ah, ṛḥem waldik. Ah, ṛḥem waldik. Ma rebḥen azekka, nekkini, nekk amek ad ttwaliɣ ad rebḥen. Ah oui, hein? Ncallah. Ncallah. Nekk tefka résultat n 0, ncallah. Oui. Ayen akk ad rebḥen azekka ad kecmen di domaine, xaṭer JSK ilaq ara match nul neɣ lexsara. Oui, oui. Oui. Ilaq-as une victoire, xaṭer 4 points déjà, 4 matchs nuls, une défaite la Coupe d'Afrique-nni, la Coupe d'Afrique-nni ndomini nexser, ndomini waḥed 7 buts neɣ 6 buts, wala match en direct. Match-nneɣ d Coupe d'Afrique-nni, ruḥ-aneɣ kan akkenni. Oui. Mu terbiḥ ara aṭas, mu terbiḥ ara aṭas les éléments ara d-ikecmen i temsalt tamezwarut. Tamezwarut, bien sûr, ad ikcem le doute daxel le groupe, ma yella ur terbiḥ ara. Tis snat, le match, voilà, ad uɣalen les problèmes, yezmer lḥal ad ilin les problèmes internes, surtout wid yettkritikin déjà tarbaɛt, ad afen l'occasion bac ad ketben, wa ad hedren, ur ttfakan ara. Donc ça va être difficile, hein. C'est un match ur ilaq ara ad terrati. Normalement, match-agi Buzegga ilaq gagner. Normalement, match uzekka les joueurs, normalement. Oui, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen au maximum. Au maximum, ilaq victoire. Victoire Buzegga, Dda Muḥ Saɛid, ad k-qqareɣ ma nerbeḥ azekka, ncallah, jusqu'à wacu ad tt-yesḥebsen. Match Buzegga d ṣṣeḥ. Oui, oui. U les problèmes-agi, normalement, ad hdun, ad nḥemmel JSK, tura ferqen, l'équipe, l'équipe wagi, amceččew, la concurrence, d lɛib. D ṣṣeḥ. Neɛreḍ lɛib. Nḥemmel JSK, win tt-yeṭṭfen, normalement, win tt-yeṭṭfen, nekkni ur d-uqiɛ ara, c'est l'essentiel. Nḥewwes win plus. Oui, absolument. Neḥwaǧ, ncallah ad terbeḥ azekka, ncallah, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa acu ad txedmeḍ. Tanemmirt. U ncallah ccɛeb-agi ad ten-yehdu Rebbi, ncallah, wagi atan lmacakil. Ncallah. Nekkni nḥemmel kan JSK. Akka Dda Muḥ Saɛid, ǧǧiɣ-ak lehna. Merci a Mumuḥ, Allah yessahel. Bonne soirée. Ṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt i Mumuḥ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikkim, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid. Nxeddem-d le direct akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas, ma yella tebɣam ad d-tawim kra. C'est le moment, siwlet-d. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, qqimet-d ad d-nuɣal ɣer kra isallen ad ten-id-nawi, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ɣer kra n temsal i yeɛnan la Ligue de football professionnel. Mgar-aneɣ tlata wussan, ad d-ffɣent les listes merra n les candidats ɣer ara yeṭṭfen la Ligue de football professionnel. Pour le moment, ffɣent-d snat les listes. Voilà, d-issawalen, Tilelli. Azul a Tilelli, lɛeslama-m. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah ar ça va, lḥemdullah, semmeḥ-iyi kan, yugad ad d-yeffeɣ ṣṣut. Voilà, akka yeffeɣ-d ṣṣut. Voilà. Selleɣ-ak-d bien, akka. Voilà, très bien. Tselleḍ-iyi-d, c'est bon, c'est bon. Ah, selleɣ-ak-d, c'est bon. Bien. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, a Tilelli, d asemmiḍ ɣur-wen? D asemmiḍ? Ah, d asemmiḍ, d agris a Dda Muḥ. D agris, axaṭer yettbin-d udrar d asawen yeččur d adfel, donc, voilà. D agris, agris i yekkaten iḍ-agi. Iwet ṣṣbeḥ, mi ṣṣbeḥ iwet. Voilà. Tilelli di Bwira. Voilà. Aql-aɣ en direct. Aql-akem en direct, ah? Ma yella kra ad d-tiniḍ, asawaḍ ɣur-m. F lmatch uzekka. Le match uzekka akked les matchs i d-itteddun, axaṭer mačči yiwen le match i yettraǧun tura la JSK. Yella le match uzekka, umbeɛd yella le match, Celɣu. Ayɣer yes-sen, tixer kan, la pression, tixer kan, ncallah ad d-ɛeddin akk yiwen yiwen. Wallah, c'est une vraie pression. Axaṭer ad ifak kan le match uzekka, ilaq ad tfekreḍ diɣen i Celɣum Lɛid, heureusement, dagi Tizi Wezzu ara uraren. Umbeɛd ad rzun ar Lezzayer ad uraren timlilit-nni n la CAF, donc, iwacu mačči 1er novembre? Anɛam? Iwacu ad leɛben di Buluɣin, ḥeqqa? Ih, di Buluɣin, ay axaṭer akka, décidin-d ɛla ǧal timsal uḥader n tezmert, par rapport à le Covid. Nekkni a Dda Muḥ, ɣer iwacu ɣiwen ar unnar-nsen, ur xdimen ara akka? Ah, tura wakin i décidin-tt-id, llan yimḍebbren yettabaɛen timsal n tezmert, on peut pas dire autre chose. De toute façon, c'est mieux que, ma tecfiḍ, CRB, obligé ad turar waqila i la Tanzanie. Tecfiḍ? Ṣṣeḥ, yeɛni yelha, quand même, même, nniqal JSK bdan heddren ad turar di Maṣer. Alors axir ad uraren dagi i Lezzayer tamaneɣt, à côté, que ad ruḥen ar Maṣer, wala déplacé dans wabɛaḍ tmura. Leɛtab, umbeɛd ad d-uɣalen diɣen ilaq ad rnun confinement, ruḥ tura ur tettfak ara akk. Ah, wallah, ar akken, terwi aseggas, wallah, itbeɛ-aneɣ zzher amekḥus, wallah, Dda Muḥ itbeɛ zzher amekḥus. Ah, le Covid akini, wallah, yerwi akk ddeɛwa. Yerwi ddeɛwa. Wallah, yerwi. Ncallah, nettmenni-asen azekka ad d-awin agmuḍ igerrzen. Ncallah, ncallah ad d-awin. Ad ilin à la hauteur, ad d-akin, ncallah. Ncallah. Maximum, maximum ad d-xeṣren ara, d aya, bac ad sɛun, oui, moralement, physiquement, xerṣum, lmatch i d-iteddun, ncallah. Absolument, d ayen i nettmenni. Nettwali, c'est difficile, yeɛni, tewɛer ṣṣawra deg wannar-is. Oui. Xaṭer ṣṣawra attan, attan. Rnu-yas terbeḥ timlilit-is deg wannar-is, terbeḥ, ṣafi, tewɛer mliḥ. Terbeḥ timlilit-ines taneggarut contre Lmuludya n Wehran, terbeḥ-itt. 2 à 0. Terbeḥ lagi, smit, tin n Lɣana, terbeḥ lagi n Lmuludya n Wehran. Avec de large score, hein. Iwɛer, iwɛer, kul acḥal ayagi daɣen ur lɛiben ara, ṣafi. Oui, oui. Ur lɛiben ara. Iwɛer, iwɛer, iwɛer lmatch, mais d acu ad d-nini, ncallah kan ad ilin, ad dduqsen, ad akin cwiya, ad awin agmuḍ igerrzen. Ncallah, balak ad xedmen lmeǧhud-nsen bac, lmeǧhud-nsen, ad fken ayen, akken qqaren, mi turareḍ, ma txesreḍ, maɛlic. Absolument. Absolument. Nettmenni ad rebḥen, neɣ ad xedmen match nul, mais l'essentiel ur d-xeṣren ara. Oui. Tura ma la xeṣren-d, acu ad d-nini? Oui. Ẓriḍ, a Tilelli, belli la JS Ṣawra-yakini, asmi tt-id-krayen, kalkin-tt akka am la JSK, même les couleurs-ines, asmi tt-id-krayen, snulfan-tt-id akkenni, tamezwarut. Au lieu ad thedder d l'équipe n Beccar, semman-tt ɣef yisem la Ṣawra. La Ṣawra-yakini d tama umalu n ṣṣeḥra n Lezzayer. Voilà, donc, même les couleurs kif kif. Les couleurs kif kif, donc, voilà. Ma la JSK, JS Saoura kif kif. Voilà. D le S kan i ten-iferqen, bien sûr, plus l'histoire. Tennulfa-d deg useggas n 68 i d-tennulfa. Donc, les couleurs-ines vert et jaune. Le stade-ines yettawi 20 000 n yimferrǧen. JSK tuli-d 68. Non, JSK 46 i d-tlul. Non, i d-tuli première division. Ah, voilà, 69, 69 i d-tuli. Ma akka, ma cwiṭ gar-asent. Ta tuli, tinna Voilà, tinna tlul-d. Voilà. Akka. Absolument. Ad teqqim ḥaca la seule équipe ur neɣli wara deuxième division, JSK. Ncallah ad tkemmel akkagi, voilà. Ncallah ad nkemmel akka, ur neɣli ara ḥaca seule, akk ruḥent akk ar deuxième division. Oui. Wa JSK ur iruḥen ara. Absolument. Ncallah, awal nruḥ. Ncallah, ncallah, nettmenni. Ncallah ad teqqim lhiba-is n JSK akka, malgré tettxebbiḍ akk les problèmes-agi akk, tadrimt, ddeɛwa, les joueurs, l'entraîneur, la direction, tixer kan. Oui. Ncallah ad d-afen akk tifrat, ncallah, cwiya, cwiya. Ncallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad d-afen amek ara géren la JSK gar-asen. Nekkni l'essentiel, aman, afus d ufus, ncallah, ad tt-id-ssalin. Ncallah. Ad tuɣal am zik, ncallah, d ayen neḍmeɛ nekkni. Absolument. Xaṭer lhara Dda Muḥ nqelleq aṭas fell-as aseggas-agi atan, Oui. Ur nkumaṣi wara akken ilaq, les problèmes. Oui, oui, absolument. Ara nexdem. Wallah, lhar netqelleq, lhar netqelleq mliḥ, mliḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est un vrai. Voilà, yal lǧiha, ulac akk acu k-id-yesferḥen. Yal lǧiha tɛum deg iɣeblan. Oui, d ṣṣeḥ. Ncallah kan ad frunt akk cwiṭ, cwiṭ. Ncallah. Ad afen, ncallah, les solutions amek ay ad nini. Ncallah kan diɣenni ad tt-id-tilivizin azekka, ad tt-nwali. Normalement ad tt-id-tilivizin. Au moins, au moins, ncallah, ad nwali xerṣum di Ṣawra. Ay, xaṭer ulac kan lmatch nniḍen azekka. Voilà. Normalement. Qbel kan uẓar la 4 neɣ uẓar di chaîne nniḍen neɣ TV6 neɣ. Normalement, ad tt-id-sɛeddin azekka. Ad tt-id-sɛeddin soit TV4, soit, Bḥal Dda Muḥ, 5 neɣ 4? Non, ɣef 5. Ɣef 5 ara tili temlilit akini. Voilà. Ilha. Lweqt lɛali. Voilà. Lɛali. Tinna, l'équipe i d wara tura la CAF, tinna ad d-tili ɣef 6 n tmeddit. Normalement. Ma ur ɣliṭeɣ ara, ɣef 6 n tmeddit ara d-tili. Tinna les Léopards. Ma lweqt akk i ileɛben igerrez, yelha. Ih, ɛla kulli ḥal. Aql-aɣ di ccetwa, aql-aɣ, voilà. Mačči d anebdu. Absolument. I di Ṣawra tura ur sɛin ara azɣal mliḥ. Normalement, xaṭi, normalement, tura yettili usemmiḍ deg yiḍ, parce que ṣṣeḥra akka tettwaxdem. Asemmiḍ deg yiḍ, lawan-agi ɣur-sen d asemmiḍ deg ṣṣeḥra, ulac azɣal-nni. Ah, oui, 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 yettili usemmiḍ deg yiḍ, akka, di ṣṣeḥra deg yiḍ, daymen yettili usemmiḍ. Voilà. Sliɣ a Dda Muḥ, ssmana, zeɛma ussan-agi, ka yumayen-agi, neɣ d acu txedmeḍ, yiwet n tedwilt ɣef l'ouverture du capital. Oui, nehḍer-d fell-as. Yaɣ ad d-ssiwleɣ ass-nni, ulac, ur d-tɛedda ara. Ih, ini-d ṛṛay-im, d acu i tettwaliḍ kemmini? D acu i tettwaliḍ l'ouverture du capital? Ini wellah, yeɛni akken akk i d-naqcen akk wigad akk i d-iheddren, wigad, yelha, yelha ma teldi ouverture du capital. Ad nessefhem kan d acu i d l'ouverture du capital, d acu i d l'augmentation du capital. L'ouverture du capital, imi ara fetḥen l'ouverture du capital tamezwarut, llant des procédures longues, ad ṭewlent ɣef useggas, imi ad ɛamayen, bac ad fetḥen, une fois ttafqen akkit, tout est prêt, bac ad fetḥen le capital, umbeɛd les investisseurs ad d-ruḥen i kul mkan, ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ yiwen, keččini dagi tmurt n Leqbayel, maɛlic, wayeḍ xaṭi. Tout le monde, c'est ouvert à tout le monde. Win yebɣan ad yinvesti, ad iruḥ ad yinvesti la JSK. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ, même une entreprise nationale tebɣa ad tinvesti la JSK, ad d-truḥ ad tiki l'ouverture du capital, ad tiki, ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ xaṭi, kečči l'entreprise nationale ur tettikiḍ ara. Akken d-qqaren kra. Tagi d tamezwarut. L'augmentation du capital, lḥaqiqa tebna winna ɣef wid yettalsen i la JSK. Wid yettalsen i la JSK ad bɣun idrimen-nni sɛan akkenni ad t-rren d les actions. Donc, ad augmenter le capital au lieu ad trembourser la JSK idrimen-nni i wid i s-yettalsen, ad ten-ssikin yid-sen. Voilà le Même win ara tt-yawin yesɛa aṭas yesma neɣ yeṭṭef-itt gar ifassen-is yezmer-as. C'est professionnel daɣen, ixeddem, yettawi kullec. Ih, tura akka. Ya, la dernière fois, yella yiwen ilemẓi yessawel-aɣ-id, yefhem mliḥ timsal, yessefhem-aɣ-id certaines choses, nekk s yiman-iw ur rriɣ ara ddehn-iw ɣur-sen. Yenna-d tamsalt le CSA yettkritikin kra n leɛbad. Ttkritikun le CSA, yenna-d wid i ixedmen lqanun-nni, les sociétés par action akini, le sport, les SSPA, akka am la JSK, tin Lmuludya, semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi kan. Donc, wid i d-ikrayen, wid i d-issufɣen, imi d-ssufɣen lqanun akini, anda le CSA yettiki di la SSPA, yernu le CSA, généralement, yesɛa la majorité. Xedmen-tt exprès, acuɣef? Bac akkenni, yenna-d, xedmen-tt exprès, bac akkenni, dans le cas ddewla twala le professionnalisme ur ileḥḥu ara s le privé, donc zemren ticki d CSA ad s-ḍelben bac ad yishil ad skecmen une société nationale. Ad s-ḍelben, netta c'est une société, ad as-inin, voilà, ad twexxreḍ tura, c'est une société nationale qui va s'en occuper. Ur yettili ara uɣbel, yenna-d mi ticki c'est une société nationale. Non, ticki la société nationale ara yeṭṭfen tarbaɛt. N'importe quel supporter yezmer ad icetki, yezmer ad iwqem, yenna-d Lyas, yenna-d n'importe qui yezmer ad yeṭleb, ayen akka i txeddmem ur ɣ-yeɛǧib ara, ilaq ad txedmem akka, ad ṭelben, ad uqmen. Yenna-d mi ticki d yiwen c'est un privé, ad tuɣal deg ufus n yiwen privé, ad yuɣal majoritaire. Ad k-yini tagi inu, tura JSK inu. Tfehmeḍ amek? Il est majoritaire, ines la société. Ad s-tiniḍ akka, ad k-yini d acu, wac dexxel keččini? Tagi d la société inu. Tfehmeḍ tura? Alors, llan kra kkaten i CSA, axaṭer CSA, nekkini akken i t-fehmeɣ, akken i t-fehmeɣ. Qqaren CSA-agi d lmal n JSK. Ih, qqaren lmal, parce que peut-être ça dérange des intérêts privés. Bien sûr, c'est normal. Ma yejjini le CSA, bac akken yiwen un seul privé yezmer ad tt-yawi weḥd-s, umbeɛd dayen, il est privatisé. Ur d-teggur ara JSK ma tprivatizi. Nekk ɣur-i dayen, ma yeṭṭef-itt yiwen ḥedd les patrons privés, pour moi, nekki personnellement, ad yerreẓ kra deg wul-iw par rapport à la JSK. Ad t-id-iniɣ honnêtement. Mais ticki c'est une société nationale, une société nationale, ddewla nettiki akk deg-s. Tfehmeḍ amek? Voilà. Tura, umim, nwala win ass-agi, Murad Maɛzuz-agi. Non, ur ttader ara isem, xaṭi, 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 leɛnaya-m, tikini xaṭi, xaṭi. Tidak-nni nekkini, awa, xaṭi. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Wigad iḥemmlen JSK. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Alma d wigad iḥemmlen JSK ad wexxren daya. Xaṭi, voilà. Ǧǧiɣ kan ad neqqim di l'essentiel. Ismawen, wid akk i d-yettawin akkagi, xaṭi, nekkni ur nxeddem ara tikini, ur nettekka ara deg-s. Inchallah, win i s-izemren ad tt-iṭṭef, win i s-izemren, win ara ɣ-d-ixedmen le plus, win ara tt-issalin, ad tt-ixedmen lhiba, ad tt-id-yerr s amkan-is. D ayen ṭalab nekkni. Le meilleur ara tt-iṭṭfen, le meilleur ara tt-iṭṭfen nekkni ɣur-neɣ, c'est une société nationale. Moi, je suis certain, c'est la société nationale. Ma yeṭṭef-itt c'est un privé, wellah ar truḥ JSK, nekk ɣur-i. Ma yeṭṭef-itt yiwen c'est un privé, truḥ JSK. Nettwala akka, nettwala akka. Ma truḥ-d ar Société Nationale daɣen, yewɛer. Ma truḥ, yewɛer, Dda Muḥend, yewɛer akk lawan-agi. Muqel, Société Nationale tezmer ddewla ad tḥaseb, yezmer yiwen ad t-iḥaseb. Ticki c'est une société privée, privée. Teqqel, c'est pas, parce que ma yesɛa la majorité, c'est une société privée, complètement privatisée, teqqel personnelle. Ma yella c'est une société par action équilibrée, waki yesɛa, waki yesɛa daxel, plus ou moins d lɛali-tt. Mais ma yella privé, privatisé, ad tuɣal particulière, ad tuɣal d lmelk n yiwen. Alors, la solution d acu-tt, c'est que azekka yezmer ad idéclari faillite, ad iɣleq tiwwura-s. Ihi, la majorité akka nekkni nettwali ad teqqim kan akka akk axir. Ur tt-yettawi wala akka, wala akka. L'essentiel tesɛa irgazen. Voilà, voilà. Wid, les enfants-ines, les enfants-ines, ad tt-irfed. Voilà. Ilaq, supporters-ines. La meilleure des choses, akka t-id-tenniḍ. Teqqim JSK, JSK teqqim JSK. Voilà, la meilleure des choses, ad teqqim. Wigad i tt-iḥemmlen seg wul, ad tt-refden, wigad iḥemmlen JSK, jamais ad xedmen lmal. Jamais ad xedmen ayen diri deg-s. D ṣṣeḥ. Ilaq, JSK, tzemreḍ ad txedmeḍ ayen diri deg-s. Ad txedmeḍ le maximum, ad tferḥeḍ les supporters, ad txedmeḍ, ad tessaliḍ di ccan-is, ad tessaliḍ di leɛlam-is akken qqaren. Mi ma d win ur iḥemmlen ara JSK, ad tt-ikkaṣ-inna, ugan ad xḍun kan, d ayen ara d-nini a Dda Muḥ. Absolument. Ncallah ma ikun, ma ɣer lxir, ncallah, ncallah, ad teqqim kan akka, ad ilin yergazen ara tt-irefden. Voilà. Mačči d wid ara tt-iseknen. Akka, ncallah, d ayen nettmenni nekkni. Axaṭer nekkni JSK-agi tlul deg idammen-nneɣ, ur nezmir ara a Dda Muḥ. Wellah ma nezmer, ur nezmir ad neɣleq imeẓẓaɣen-nneɣ, ur nsell ara d acu ay iḍerrun deg-s. Ilaq ad nẓer ajdid, ilaq ad nẓer, teqreḥ-aɣ wulawen-nneɣ. Wellah a Dda Muḥ, ar teqreḥ wulawen-nneɣ. D ṣṣeḥ. Ma texṣer akken qqaren ur neggan, ula d imensi, aḥeqq Rebbi a Dda Muḥ, ma texṣer ma ntett d imensi. Voilà. Ulac l'appétit, truḥ, sak. D ṣṣeḥ. Eh oui. Tura, ncallah, ilaq ad d-naf irgazen kan ad tt-irefden, ncallah. Ugad iḥemmlen le club-agi seg wul, mačči kan akka, ad d-yas kan yiwen sihin ad iḥkem, ad yeṭṭef, ad yexdem. Non, JSK, les enfants-ines, ugad i tt-id-yekkren yid-s. Les supporters vrais, les supporters, mačči les supporters kan, n'importe qui kan ad d-yas ad yesupporti, non. Llan les vrais supporters ara irefden JSK, ara iɛiwnen. Llan wigad ara tt-iɛiwnen, llan yergazen. Ncallah ad d-binen, ncallah ur ttɛemmiden ara i wayen ixeṣren. Nekkni axaṭer isem-is JSK, JSK teqqim JSK. D awal lɛali. Absolument. Nettmenni-as ncallah azekka ad d-tawi un bon résultat. Voilà. Ncallah a Dda Muḥ. Nsawa ɛla xir a Dda Muḥ. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt. Tanemmirt. Saḥit a Dda Muḥ. Tanemmirt a Tilelli, imi i d-tessawleḍ. Aya, beslama. Voilà, tanemmirt i Tilelli di Bwira i ɣ-d-tessawel, tekka-d yid-neɣ, tenna-d. Nekkini, bon, ttakeɣ-d un point de vue personnel sur certaines choses, nekk amek i ttwaliɣ la JSK, ilaq ara dɣa, xas c'est une SSPA, c'est vrai, ad tettqellib ad terbeḥ. D lɛali ad terbeḥ pour une chose, bac ad tsaɣ de bons joueurs, bac ad txeddem, ad tesɛu ttawilat i s ara tavansi ɣer zdat. Pas pour faire du profit. Bɣiɣ la JSK ad teqqim, ad tesɛu des sponsors, les sponsors ad tt-ttɛawanen, ad tesɛu idrimen i s ara telḥu, i s ara tedéplasi, i s ara txelleṣ de bons joueurs, u bas, akken qqaren s tmaṣrit. C'est-à-dire, mačči bac ad rebḥen, ad ruḥen leɛbad, ad rebḥen imelyaren d unat. Non. Ad s'améliorer les conditions d'accueil des supporters. Ad ttɛawanen imyuraren yuḍnen, iqdimen yuḍnen, yesɛan iɣeblan, ad ten-tɛawen la JSK. Voilà, nekk amek i ttwaliɣ la JSK. Ur ttwaliɣ ara c'est une société tettawi les profits, umbeɛd, voilà, les joueurs, awi-d kan, tuqmeḍ, non. Ilaq ad tili, c'est un club, c'est un club avant d'être une société. C'est un club, ad tesɛu udem-nni lɛali, ad tessurar le football bien, ad tesformi diɣenni, ad tesɛu un centre de formation, ad tesformi des joueurs, wa ten-id-tessalay ama d les catégories seniors, melmi leɛben, ufraren-d mliḥ, zemren ad zzenzen kra deg-sen, ad ruḥen ɣer l'Europe, ar tmura nniḍen, ad uraren dinna, wa d-awi des profits ici ara d-formi wiyiḍ, et ainsi de suite, akken qqaren, akken s-inna winna, où le compteur i dort, neɣ akka i tberren ddunit, akken s-inna Lewnis Ayt Mengellat, i t-id-iḍekker Rebbi di lxir. Voilà amek i nettwali la JSK. C'est pas une question ad tesɛuḍ la majorité, tesɛiḍ la majorité, neɣ wihin, neɣ wihin. C'est lutte d'influence, wa ara tt-iṭṭfen, wa ara tt-iḥerken. Non, ilaq les supporters ad ttɛawanen, ad ttruḥun en masse ar le stade bac ad d-keččmen yidrimen, ad ttaɣen llebsat les joueurs bac ad d-terbeḥ diɣenni deg wayenni. Voilà, grosso modo, d acu, amek ilaq la JSK ad tleḥḥu. Société nationale tezmer, ça peut réussir. Société privée, ur umineɣ ara ça va réussir, axaṭer déjà kecmen-d kan kra privé, deg mi d-kecm le professionnalisme-agi, d acu yekcem-d le privé daxel le club la JSK, ad tettwalim ar wanda tewweḍ. 10 snin, 11 sna-agi, ḥaca iɣeblan, ḥaca amennuɣ, ḥaca wa yekkat deg wa, ḥaca wa yettuqam deg wa. Donc, ilaq ad tuɣal ɣer la forme de club. Voilà, le professionnalisme sous forme de club. Anda les mécanismes, tedrimt, amek i d-rebbḥen, amek ara twezzɛen, amek ara tṣerfen, amek ara tuqmen, ilaq ad yili, c'est un mécanisme strict, mačči bac ad rebḥen yimdanen imelyaren ɣef uɛrur n la JSK, ur ilaq ara ad d-yili waya. Enfin, c'est un point de vue un peu idéaliste, mais nekkini akka i t-ttwaliɣ. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen, ma ulac ad nruḥ ad newwet ad nɛeddi, ad nuɣal azekka, bien sûr, lweqt n match ad neqqim yid-wen, ad netbeɛ le match, wa t-id-nkumanti melmi ifuk. Ncallah kan ad terbeḥ la JSK dihina di Beccar. Nniɣ-awen la Ṣawra, meɛna-s tama umalu n Ṣṣeḥra, tmurt n Lezzayer. La Ṣawra teṭṭef timdinin n Beccar, Tinduf, Bni Ɛebbas, Timimun akked Adrar. Nniɣ-awen la Ṣawra tella ula di Burkina Faso, yiwet la région dinna qqaren-as Ṣawra. Tlul-d la JS Ṣawra deg useggas 1968, tesɛa les couleurs-ines vert et jaune, stade-ines 20 ɣuct 55, di Beccar, yettawin 20000 n yimferǧen. Aselway-ines qqaren-as Zerwati Muḥemmed, yettwassen di lmidya, yettawi-d lhedra, yettkritiki, yekkat, yettawi-d lḥeqq-is. Voilà, l'entraîneur qqaren-as Kayes Yeɛqubi, d atunsi, akam Ɛmer Ṣwayḥ-nneɣ. Voilà, d wakini ara d-iniɣ. Uqbel kan ad fakkeɣ, ruḥeɣ ad d-hedreɣ ɣef les candidatures, llant deux listes de candidature ɣer la LFP, bac ad ṭṭfen la LFP. Ur ẓriɣ ara anda tent-rriɣ. Voilà, anti hadakini. Yiwet d Ɛezdin Ɛrab, s yisem NC Magra i d-yekka, donc ara d-iqeddem iman-is. Wid ara d-yekkin yid-s, yettiki même, yettiki Ɛrab Sid Ḥmed, l'USMA, Damerji Kamal, l'Olympique Lmedya, Ɛezdin Ayt Judi, voilà, c'est un entraîneur, netta s yisem-is l'entraîneur, Sid Ḥmed Xeddis, ur neẓri ma s yisem-is c'est un joueur neɣ amek. Ma d la liste n Ɛebdelkrim Medwar, donc, ila Ɛebdelkrim Medwar, donc c'est lui le candidat. Wid ara d-yeqqimen yid-s, Ben Lexḍar Murad, la JS Ṣawra, Ben Ɛisa Fares, l'US Biskra, Kabir Lamine, c'est un entraîneur, Ben Ayad Abdelkader, d amyurar. Les suppléants, il y a un peu une surprise, nufa-d Mass Bouzid Abdallah, la JSK, actionnaire de la JSK. Donc, ad d-yekki ɣer tama n Medwar, donc am wakken la JSK ad d-yekki ɣer tama n Medwar. Melyani Rachid n Widad n Tlemsan akked Twami Rabaḥ n Larebɛa. D tagi la liste n Abdelkrim Medwar. Mazal ma ad d-ffɣent tiyiḍ. Donc, ass n 16 akini ara d-ibin d acu les listes ara d-ixedmen iman-nsent, umbeɛd ad d-yili le vote ass n 22 décembre, ad d-ibin anwa ara yuɣalen président de la Ligue de football professionnel. Ur nettettu ara kan diɣenni slazekka, mačči azekka, slazekka ɣef 4 tmeddit ad d-tili temlilit gar Tunes akked Maṣer, dihina di Qatar, ilmend la première demi-finale la Coupe arabe de FIFA, i s-qqaren. Umbeɛd ɣef 8 n yiḍ ad d-tili temlilit gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer n Majid Bouguerra, mačči tin n Belmadi, tin n Majid Bouguerra, les locaux, nettat ad turar contre timlilit tmurt i d-iheggan taqbuct-akini, Qatar, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, akka wen-nniɣ, donc la deuxième demi-finale. Ma tɛedda tin ay yawin taqbuct-agi ad tawi 50 milyan n dollars, tin ay yawḍen finale ad tawi 30 milyan n dollars, tis tlata, tin ay classé troisième ad tawi 2 milyan n dollars, umbeɛd 1 milyun n dollars, ṣuber d akessar, tiyiḍ ad awint akka ciṭuḥ i lbaraka u xlaṣ. Voilà d acu i nezmer kan ad t-id-nini ass-akini. Ur ẓriɣ ara ad xeẓreɣ une dernière fois ɣer, nniɣ-as ad xeẓreɣ peut-être la LFP ma yella kra i d-yeffɣen akka di teswiɛt-akini. Ma yella kra ad t-id-nawi, la LFP, d acu i d-tewwi ma yella kra? Ulac, la JSK ulac. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣef, nehḍer-d, ad hedreɣ une dernière fois ɣef temsalt le journalisme. La presse, la presse, akken teẓram, aṭas i yettarran iman-nsen d les journalistes. Nekkni yellan d les journalistes, qqaren-aɣ kunwi d les journaleux. Voilà. Ad d-iniɣ kan, pour avoir une carte de presse, les journalistes di Fransa, ruḥet ar le site n CCIGP, ki s-qqaren, donc la commission de la carte d'identité des journalistes professionnels, ad twalim d acu les conditions, mačči menwala ad d-yawi, ad yesɛu la carte de journaliste. C'est pas n'importe qui ad yawi la carte de journaliste, neɣ la carte de presse, qqaren-as la carte de presse, hein. Pour avoir la carte de presse, il faut des conditions vraiment spéciales. Am dagini di tmurt n Lezzayer, ula di tmurt n Lezzayer, il faut des conditions. Alors, aṭas n wid yeqqaren les journalistes, mais amek, Muqran iceyyeɛ-d le message waqila. Voilà, ur ẓriɣ ara, Muqran iceyyeɛ-d un message. I mada biya, a Muqran, nekk mada biya tdemandiḍ un expert financier sur l'ouverture du capital. Mada biya, Silya, ma tessneḍ abɛaḍ, inaɣ-id, d ṣṣeḥ, ad seyyiɣ. Ssneɣ yiwen un ami, ad rzuɣ ɣur-s spécialement, balak ad iyi-d-ifek awal ɣef wayakini, ɣef temsalt-agi, l'ouverture du capital yettezzin. Donc, voilà, tura, yenna-yas, yella yiwen n lemtel. Zik-nni, imɣaren n zik, lmacayix n zik, wid zik d ṭṭelba, akka teẓram, ṭṭelba, ɣran Leqran, win yeɣran, yeɣra Leqran. Llan wid yeɣran diɣen un peu de français, ayennat, sɛan un certain niveau, mais lketṛa n wid yeɣɣaren zik ɣran Leqran, ɣran taɛrabt, akkagi. Alors, yeffeɣ-d yiwen usefru anda i s-yenna, yenna-yas: "Aṭas mi semman ccix, aṭas mi semman ccix, llif ur t-inṣiḥ, llif ur t-inṣiḥ, netta sawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad yetteddu, ad yettsix, gar lexwan ad iteddu. Lqum n 14 d umsix." Amek akkenni, lqum 14 d umsix, yedda-d di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu. Et voilà. Tura akkenni, wi sɛan taɣaṭ, win yesɛan une page Facebook, ad yessendu, ad yessendu isallen, ad yessendu le journalisme. Malheureusement, c'est ça. Aṭas mi semman ccix, llif ur t-inṣiḥ, netta sawḍen-t ɣer lḥemdu. Yeɣra kan lḥemdu, ha? Yetteddu d lmacayex, ad yesfuḥ kan lefwar n ṭṭbix, ad iruḥ ad d-yečč. Donc, yerḥem Rebbi wid i t-id-yewwin, i yettqeṣṣiren akkagi. Aṭas mi semman ccix, llif ur t-inṣiḥ, netta sawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad yetteddu, ad yettsiḥ, gar lexwan ad iteddu. Lqum 14 d umsix, yedda-d di ttarix, wi sɛan taɣaṭ ad yessendu. Voilà, d asefru, nniɣ-as ad awen-t-id-awiɣ. Akka d asefru nniḍen, nniɣ-as wellah ad awen-t-id-awiɣ, akka. Ula nekki tiswiɛin ssefrayeɣ. Aslewt-d. Aslewt-d. Ad t-nemmarki mliḥ. Rajit. Surfet-iyi, ad tt-ndewwer cwiya ar winnat. Gar-aneɣ kra n wussan, ad mlileɣ kra n yimeddukal akkenni, ad wen-d-xedmeɣ di direct, caractère culturel, ayen, tamedyazt akkit. Ad nbeddel cwiya l'ambiance. Nniɣ-as nḥeṣel di zzman yegrar, mačči akka. Ad bduɣ akkagi. Nḥeṣel di zzman iqerṣen, heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekni d lfahmin. Ɛewqen yergazen iḥedqen, deg ubrid wexxren, i lehwayec akken ad ɛeddin. Zzaylat ɛeddant ttasɛen. Nwan ad awḍen, nutni deg yir abrid ttezzin. Lehwayec ɛeddan ttasɛen, nwan ad awḍen, nutni deg yir abrid ttezzin, sserwaten deg yiwen ubrid. Yenna-yas nḥeṣel di zzman yegrareb, iɛum deg-s lekdeb, wi ɛeddan ad d-yernu kra. Yersa aserwal icerreg, ur iṣeḍḥa, ur iḥezzeb, yenna-yaɣ-d d la moda. Wi ṭṭfen di ṣṣwab yeṣɛeb, nnan-as yegrareb, amek ay yili uzekka? Ad s-id-ɛiwdeɣ. Nḥeṣel di zzman iqerṣen, heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekni d lfahmin. Ɛewqen yergazen iḥedqen, deg ubrid wexxren, i lehwayec akken ad ɛeddin. Lehwayec ɛeddan ttasɛen, nwan ad awḍen, nutni deg yir abrid ttezzin, serwaten. Nḥeṣel di zzman yegrareb, iɛum deg-s lekdeb, wi ɛeddan ad d-yernu kra. Yersa aserwal icerreg, ur iṣeḍḥa, ur iḥezzeb, yenna-yaɣ-d d la moda. Wi ṭṭfen di ṣṣwab yeṣɛeb, nnan-as yegrareb, amek ay yili uzekka? Voilà d acu asefru i d-heggaɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.